Oh, what's up? My name is František II a dneska ideme si zahrať druhý diel Metro Redux. Metro Redux Last Light. Aj. Zase ten Don z mŕtvy soke. Hral to istý charakter? Asi nie, že? Nie som Artur už. Som Artur? O, do piče. Čo to je? Oni sa zmenili? Nie! Sa nechá zabiť, ja to nedom! Ja nebudem zabíjať svojich kamošov! Ja ho nebudem... Sú to krysy? Nie, kurva, to nie sú krysy! Nie! Chce zabít. Oh fuck. Asi ne. 4.80... Ty skurvysyn vyjebaný. Čo si ma donutil to urobiť? Ty vyjebaný i ty! Tur! Ty pičo, zase toto rýchlik? Let's go! Ty asi tak som. Cut that shit out. Gold steel and wild steeds. Wow, kľud, kámo. Na ťa najviac krpivé, čo to bola? O môj boge. Police. And you, Som polobok váš. go and locate the Dark One. Anna, Yes, sir. môj snajper. Would we need a sniper? Ja potrebujem snajpera, So, what are you waiting for? Na Come teba. along, rabbit. Budem zajačík. Čau. Let's go, ešte dobrý parťák. Ideme. Jak skápe, tak to nehrám. A ten tvoj smiech boje sa mi nepáči. Maybe we'll have luck with this mission too. Ty Mně vole. se úplně líbí, jak tě prostě úplně hejtí i přesto, Power's že ty jsi working. byl ten, Open vole, the který gate. by I'll zachránil cover the svět. passage. A ta největší hrdina, tlačovka. Ja mám rád. Áno, ideš prvá. Great. Poj? Oh yeah. You're looking at my ass. It's rabbit. Nie, to náš dedivám. Letě chce, kámo. Ty to rozjebali jak nič, ako palipsa. Aj. Ty zmrt. Poď sem. Tak, ty vôbec nevyzeráš smeš. Nie. Kurvi. Ja som hrdina tohto sveta, to drž piču. Talk or take a bullet to the brain. Ešte žije, lebo ja som nemý. Petru. Díky. Nie sa díva. Ja si dostal 5. Oh my god, to je presne tam, kde by som nechcel ísť. Ja sa mu bojím dať meno, lebo on skápe za chvíľu. To je Pavel. Aj, hovno, to nie je Pavel. Tak, looks like we Tak, okej. Kde mám ísť čo? Počkaj, vôbec som teraz rozmýšľal nadano. Som rozmýšľal nadano. Že to nemôžem. Ty, jak tverkuje! Kámo, tak ty sa to jak... Čo sa stane, keď robím toto? To vôbec nebolo počuť. Please! Už piču. I thought we had this Tak zmatený. Oh yeah! Bye! My sa fakt obliekli, jak oni. Oh shit, nás už vedia. Ty kokos! Decka sú tu, zasral tie decka! Ja by som ti aj pomohol, ale raz sa rád nemám. On sa posral. Nie mi ľúto. Dojebal si to úplne. right. Ne, Pavel. No, tak, to bol dobre. Fakt, ty na to. Čo tu tverkuješ tu? Ty pičo, ja o to nebalo. Oh, let's fucking go. Typek je v zemi. Kámo, ja ti nič neurobím. Ty tam neumieraj ešte. Ďaká, on tam vole dusí. Ne, to vydrží. Vyjebalo sa to na mňa. To je frajer, kámo. To je frajer. Pavelko je frajer. Čo to kurva? To sa mi vôbec nepáči. Rozkaz, go. Fuj, jaké hnusé. My sme jaké dvojka, my sme úplne jak nič. My sme najsilnejší tým. To je jaký dobrý spot, to sa mi tak páči ten spotík. No come on, take what you need. We're all brothers in the metro. To je raku, to lietadlo. Wait. There's got... Wait. Dobre, no, to sme pochytali. Nej, vole, u Pavla.
No, ja. Look, Artyom, don't lose your head in here. You understand me? Okay, let's go. Čo ti jebe, to nie. To jaký tu, to nie. Dobre, posrate ešte tu jede. Nie. What the hell was that? Mayday! Aj. Ešte, že viem čítať myšlienky mŕtvych ľudí. Move down, they're still after us! Stand up! Wow! Inside, move! Moji kamoši došli. Je plamenomena aj dope. Čaute, jak sa máte? Ja som hrdina tohto sveta. Oni sú hluché. Ty koko, ty pičo. To je frajer, actually. To je úplne frajer. Leather! Best leather goods! Čo? Nepočujem? Oh yes. Aj, ideme si pozrieť. Čau. Tak, tuk. Well, Stanislavski, you can watch the show if you like. Jo. Máme si sednout, kámo. Máme si sednout. Tak nech ma pustí, jak sa mi dontra. Pusti ma! Jak sa mi zbližšie. Na to som čakal 300 rokov. Kámo, ešte To je moja výplata. No, Všetko to za to stalo. Ты вот вот! To čo je? I'll come back soon! Tak to je kokotina jak blázon. To nie. Kukro, čo? Si ma chcel poboskať, že? Bravo! Ukáž, že ten cecky už. No pojko. OK, ale tá naľavo je sumeč jak blázon. Kámo, asi metro nastať, asi zase znovu stáhnu. No nič, vedite, si to približím. A spomalím. Nice. Oni občas sa tu páči. Kolárny baráno! Bravo, kamarát. Bravo! Fajčenie, fuj! Fajčenie, fuj! No, he's reliable. Fajčenie, dosť fuj! Ty si so lojálny, ty chcem tebe. Ну, пей до дна! Nie. To je zmrt. Však je to zmršek, kde sa na nej jak vyzerá. Ej, To je silná, kámo. Ja som to hral, tak ja som bol úplne, že... Čo to je frajer, kámo, takový borec. Vyjebajec. Ja som hovoril, že Anna je lepšia. Čo ti jebe, do tu došiel? Taký Stalin, kámo. Skurvený Stalin, kámo. Nenávidím Stalina, ale to kusné. Zdá sa mi jebe. Čo? Dobrý krvinky, kámo. Ešte to je síla, kámo. Oj! Oh shit. Čo go tapul, vole? Ty pišatý, a dívej. To čo robí ten typek? Borec si zachrání, no? A ty ho, vole, ty si jej poslal nukleární lavicu. Poj so mnou, keď nemáš hrať Stalina. Poj. Neboj. Kámo, ten Stalin ho zabije. Good luck tebe skôr. To je real, kámo. To je true. Kurva. Stay down! Ty pičo, sorry. Wait a minute. Nevyťahuj na mňa. Artyom, is it you? Wow. Did you see the armored train the Reds are building? No, ukáž mi to. Mám ti pomôcť na dole? Kámo. At this baby, Čo ti the boys even gave her a name. OK. Climb aboard! OK. Tak idem. Díky. Čo ti jebe? Počkaj, poď na to. Kámo, taký banger. Čo ti jebe? To vôbec není v pohode. Shit. No, teraz sa mi nevybije, kámo. Shit, Choďte do piče! No ty koko! Fuj, to je hnusné, kokos.
Ty pičo. Čo? To kurva. O nie, to mi nerob. Neobjavujte, hej? Zostaňte. Dobre, ja tebe čaute. Dobrú noc. Poď to rozjebať. Nie, piče, ja mám takého pekáru. No, piče. Nezachráni ako typku. Čauko, jak sa máš? Ty pičo. Tak ty kako, sa ti ťahnem prdel, ty na nebo ďakuješ. Okej. Okej, ja chcem ísť rovno, počujem. Ja nechcem ísť rovno, ja chcem ísť doprava. Prečo som chcel ísť doprava? Dobre, idem doprava, let's go. To vôbec není v pohode. Čo ti jebe, čo tu stojí vzadu? Nie, moje auto, kurva. To som nevidel, to som dosť nevidel. Ale zoperu, hej? To sú feláci. Idem. Shoot! Take this, bitch! Wow! Tak si poplávam. Rážkaj sa! Plávam. Easy. We're not here to harm you. To čo je? Nobody knows what they mutate. Wow! Nie, no piče, no Nardo, poďte pomôžu. We've got to get out of here! Makaj! Okej. Ty pičo, to je frajer. Počúvajte chlapci. Dobrú noc. Shit! Co máme? Kokot. Piči, to je akcia jak nikdy. Ty blázon. Si radšej krysky asi ako rybky. Musia byť dosť fresh. Čiže voda je čisté. Dobrá rybka, že? To je toľko mňam, fresh. Ty pičo, to je zase miesto jak nikdy. Prasce tu majú. No a krčme si to dosť podobne všade. Oh no way, čo tam vidím? Čo to tam vidím? Ok, ja tu zostávam. A pojďte, ideš. Dobre, idem ďalej. Nie, ja som nechcel zaplatiť. Piče. Ale to je piče. Čo ti? We don't have bosses here. Ahojte. Sure? Ahojte, ja neviem Great. rozprávať. I have to serve all his friends for free and still pay him his cat. Tu nemajú tarantulu. Alright, we had some fun. Now it's time for work. Hey, pretty boy. Let's Why are go. you just standing We've up? business to attend to. Hey, why is he unhappy? Ticho, nemolnuj tu. Can't wait to touch me, can you, Daragoy? Well, if you want it that bad, what kind of dance would you like, sweetie? Tell me, don't... No, to asi vie ten Dura. Čo ti jebe? Urobiť misiu. To vyzerá celkom hnusne, ale... If you decide to come back, I'm always around. Bad. Dedo! Dedo, na čo to dívaš? Dedo! Dedo, na čo to dívaš? Dedo! Dedo! Dobrá večera, kámo. Jam. Čo je to dobré? Ajajaj. A grenade! Catch this! To sú všetci? Oni tu fetujú houbičky. Vám im jebe. Drop your weapon, блядь. Nie, ty skurvysyn. Well, what an unexpected... Si v týchto sračkách. Hey, steady now. Alright, you're on top, D'Artagnan, you are on top. Artyom? No! Kámo. Rozjebam, prosím. Shit, he got away. Píte tak zajebaný rebrík. Ja už som išiel po toľkých rebríkoch, že to je piči. Jeden sa mi rozložil pod nohami.
Čo? Čo to kurva je? Čo ti je? Zase jaké hovna príšerské. Čo to kurva je za obrovské hovedo? Nejde to domov. Neotváraj dvere. Tak, to je PHI. To tu, zapni to, pušťaj to. Jeden ten buzerán, čo by tam nebal do toho lietadla. Ja s tebou nejdem byť, aj keby si chcel. Boje si ne. Upálne mne. Ty, jak to zdrhlo. Biči mi teraz tako začne napredať. Ok, idem. Ďal to, dobre. Nech dlho už idem. Kámo, to vôbec nemám dobrý pocit z toho. Už hrálo, čo to kurva poloha, Aťom! Nie! Oh my gosh, snajperka! Veď dlho to trvalo. Come on, man! Get over here! Anna? Come on! Nie! Wow! Zajpni to, prosím. No ja nejdem skúšať, wow! Diane? Do you ever look up at the stars and feel like they're tiny holes in the sky, sucking out all the oxygen, and suddenly you can't breathe because you're thinking about how small you are and how meaningless it all is? They're getting away! Jo, zajebali. Finish them off! Here you are. I'm Damn. Let's go. Čaute. Come on in. Ahoj, sniper! Ahoj, Anna! I had you sighted when you were way out there. I hope you'll forgive me for the Ja ti gardens. odpúšťam všetko. Nebo nedíval som sa na žiadne strektrky. Vyšpinkaný. I Dobrý didn't take you budík. seriously before. Turudum. Si musím zahrať. Ako sa to tak díváš? Could have gone to the metro. Well, Wait a minute. Could it be Lesnitsky? Kurva, veď zase som piči, ja som teraz došiel. Nie, kámo, ty jak skápeš, tak ja to nehrám. Kámo, ja ti zajebem. Skúsite niečo. You damn traitor. Niečo neurobiť, vy skápete. Ja ju uvidím po ledove a vy mi ju ujebete. Kurvene. Traitor vyjebaný, rozjebali tu všetkých. Kaďa išli. O môj boge, to mi nerobte. To čo je? Ne. Dobre, no. I guess. It's so cruel to let people love you. All you're doing is promising you'll one day break their hearts. just make sure she wears a gas mask. Ja neviem, kurvi, kam ju bereš? No dobre, idem za vami. Hey! Hello? Keep on his hands! No, poď. Skáp. Stand still. You take off your mask, and I give her to you. I'll count to 5. Don't do this, Artyom. He'll kill me anyway. He already betrayed us once. Ja sa bojím, to sa čo robiť. 2. Ty kunda, skáp. Au. I'm here. Ja utekla. I have a feeling that everything will end soon. We won't survive this war, Artyom. No one will. I feel alone again, like when I was a girl and Father was away on a mission. Nothing around me. But I want to feel that I'm alive. Oh, touch me. Okay. W.
Absolútne nemá. Ja som vedel hneď od začiatku. Let's go. No ja už som vyhral. Well, what are you waiting for? Go! Ja už som vyhral. A ja musím zabiť to kokota, on vlastne strhol, nie? Pre mňa. Áno! Áno, však poriad. Čo? Tak to by bolo ako tuhé demon, čo tu bolo? Not so impressive. Idem! Do piče! Nie pre teba, ty sme. A my sme tu. Aj. That's you. Vidím. Tak si len vedem sa tu. And be free. To si neurobil, kámo. Ty pičo. After him, run! Berem ho. Idem. Do piče. Nie, ja ho chytím. No neviem, čo si robí vo vzduchu, musíte. O môj bože. Wow. No ja som úplne v piči, úplne jebe. Nám úplne jebe, kámo. You must save him! And then he just might save us all! On ma zachránil tiež na začiatku. Idem! Marta! Čo vám jebe? Poď sem, kámo. Nikam nechoď. Červený sa zmrdí. Tento jak ma zachránil? Mom? Mama? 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 Don't leave, Mom. Mami volala. I'm all alone now. You're not alone. You're the first. We remembered you and were waiting. We could remember all the thoughts of our race. And you killed everyone. And now I'm alone. Čo ti jebe? Kámo, ja ťa zachránim. Letting me go. You're changing. You all wear clothes. Ver, dám ti, ja ti oblečem potom. I want to. Okay. Ty pičo, to vyzerá ako... Look, Čau. I'm like you. With clothes. Ty si jaký banger. Dobre, ja ti potom ešte nejaké dám kľudne. Idem na to. Naveď ho preč. He's big, but stupid. True. Ty kokos, to čo bolo? You know him, and he knows you. No, bol ten, ty skurvysyn. Rozjebo. Čo je, ha? Čo si to robil, ne? Ty, kurva. Dobrú nocku. Ty skurvysyn. He was very bad. Dangerous. Alive, dead at once. Čo ti Very strange. To všetci duchovia, hej? Ako Shadows. Aj. No, piče. Just like with my family. So that's what it's called. Dobre, viete. No, alebo ma to chytilo. To kde som ľako peklo. Do not disturb them, Artyom. Only fear and pain. They can't leave, and want somebody to stay with them. Oppa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head. You're lucky to run out someday. You checking out? Huh?
He isn't red. No anger. Just sadness. I don't understand. Bitchy. A knife, huh? That's my boy. That's my boy. No reproach, давай! The fuck is this? You're letting the beast loose on me? Huh? Oh, you are some hero. Čo robíš, kámo? What's up with you? Hey, my friend! Artyom! Decide. You go? You help? Decide. You can't stay for long. No, porozmýšľam. We need to go. Now. No, nebylo to. Nestiel som porozmýšľať. Asi to zaslúžil ten vyjebanec. Sorry, ale kvôli tebe bola Anna nebezpečný. Ja som vravel, že všetkých rozjebem. Za to áno. Something strange here. Nie, zase nejaký obrovský kokos. To je jaké práce to zase. No tak to je. Kámo, díky tomu si myslím, že tam horšie nemôže byť, tak potom pre toto. Artyom! Over here! Čau, čikám, konečne som není sám. Wait, is this Artyom? What the fuck? So it is. And we did confront Moskvin on this. Ty frajer. But the Reds tried to break through into Artyom, little one, it's your turn. Rozjebol. Tak idem si to spomenul vybať. Let's have a drink. Sure, brother. What? What was I... Out loud? Yes. Yes! I poisoned him. The end. You are the leader! Order him! I'm not surrendering D6. Follow me! Ideme na to. Playfuck House. Ideme na to. Ahoj. We'll win this battle! Tomu ver! Sparta! To battle! Sparta! Ideme na to. Zajebe. Je to... You don't fuck with Rangers! Don't get too cocky! They're still strong! Looks like we did it! Great job! Now that we have lost D6, our only option is to destroy it. What the hell is this? Galia nabrali taký vyjebaný lak. Holy shit. Čo vám jebe? What an unforgivable waste of man and resources. So many. Artyom, it is time. And who might this be? The resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro. Where are you going? Stop him!
be afraid. There is nothing to be afraid of now. No, bitch. And that's how your papa defeated our enemies and saved the metro. Was my papa brave? The bravest of us all. Because he was never afraid to embrace the things he didn't understand. And where did the dark ones go, Mama? Away to a safe place. But they promised to come back. Oh, bitch. Don't beat it! Don't beat it! Don't beat it! Don't beat it! Absolute cinema, absolute cinema, oh my god. Absolute banger hra.